the checks that are going out to Canadians in the new year. You've said before that when the government prints money, it's inflationary. What do you think about those checks? Do you support the idea of directly returning money to Canadians? Sorry, that was Justin Trudeau who said that. We put out the quote today. Yes. Where he said You've said it too. He said his spending. He said spending. He said his deficit spending contributes to inflation. Trudeau said every dollar he spends brings an extra dollar of inflation. And that's just a mathematical reality, right? If you have a fixed number of goods and services and you increase the number of dollars, as Justin Trudeau's deficits have done, then all you do is bid up the cost of all the goods people buy. And that's why 25% of kids are in poverty, why record 2 million people are lined up at food banks, scurvy's making a comeback, housing costs have doubled. That's the misery that you get with massive socialist money printing. And what I'm proposing is a common sense alternative. Let's cap spending, cut waste, bring down deficits, interest rates, and inflation. And by the way, let's axe the carbon tax and axe the GST on new homes. ካናዳ ኣብዚ ዝመጽእ ዘሎ ምርጫ ክምረጽ ዓቢ ተኽእሎ ከም ዘለዎ ዝግለጸሉ በሊሕ ዝኾነ መንእሰይ እዩ። ብዛዕባ ፒየር ፖሊየቭ ብዙሕ ተዛሪበ ነይረ። ሎም መዓልቲ ግን ኣብዚ ፕራይም ሚኒስተር ጃስተን ትሩዶ ዘውፅኦ ሓድሽ ስቴትመንት፣ ንሱ ኸኣ ንኹሉ ኣብ 2023 ዝሰርሕ ዝነበረ ከ 250 ዶላር ሪቤት ወይ ቸክ ክምለሶ ምዃኑ ዝገልጽ፣ ብዛዕባ GST፣ HST ፓዝ ወይ ድማ ነዘን ሰለስተ ዋርሕ ጠጠው ከብልዎ ኣብ መንጎ ግሮሰሪ፣ ናይ ቆልዑ ናውቲ፣ ከምኡውን ዝተፈላለየ መጻወቲ ቆልዑ ዝኣመሰለ፣ ኣልኮሆል፣ ነዚታት እውን ታክስ ነጻ ገይሮም ክሸጥዎ መደብ ገይሮም ኣለዉ። ነዘን ሰለስተ ወርሒ ማለት እዩ፣ ካብ ታሕሳስ፣ ጥሪ፣ የካቲት። እዚ ፒየር ፖሊየቭ ሎመዓልቲ መጺኡ ዘሎ ብዛዕባ እዝን ካልእን ሕቶታት ክመላልስ እዩ መጺኡ ዘሎ። መጀመርታ ብፍረንች ገይሩ እዩ ንኩሎም ፍረንች ካናድያንስ መልሲ ሂብዎም። ቀጺሉ ብእንግሊሽ ዝነበሮ ቃለ መሕትት ኣሎ። ናብኡ ኣነ ባዕለይ ተርጒመ ኣቕሪበልኩም ኣለኹ። ሰናይ ምክትታል። ድሕሪ 9 ዓመት መሪሕነት ናይ ጃስተን ትሩዶ ምስ NDP መራሒ ጃግሚት ሲንግ ንካናዳ ካብ ዝመርሕዋ መጠን ካናዳ ኣብ ዝኸፍአ ኩነታት ትርከብ። እቲ ሲስተም ናይ ካናዳ ተሰይሩ እዩ ክንብል ከኣ ንኽእል ኢና። ቅድሚ ቁሩብ ኣዋርሕ ጃግሚት ሲንግ ናይ NDP መራሒ ምስ ጃስተን ትሩዶ ናይ ካናዳ ፕራይም ሚኒስተር ዝገበሮም ኮኣሊሽን ወይ ድማ ናይ ሓቢርካ ምስራሕ ተበቲኹ እዩ ወይ ድማ ካብ ሕጂ ንየው ኣይክንሰርሕን ኢና ብሓንሳብ ክብል እዩ ጃግሚት ሲንግ ተዛሪቡ ነይሩ። እንተኾነ ሎሚ ግን ሓቢሮም ክሰርሑ ንርኢ ኣለና። ንካናዳ ማዕረ ክንደይ ሃስዮማ ከም ዘለዉ ንኽንርዳእ እዞም ነገራት ንገንዘብ። ቀዳማይ፣ ገዛ ኽራይ ካብቲ ቅድሚ ጃስተን ትሩዶ ዝነበረሉ ሓላፍነት ክሳብ ሕጂ ዕጽፊ ከም ዝወሰኸ። ናይ ካናዳ ዕዳ ዕጽፊ ወሲኹ። Housing costs have doubled. Rent has doubled, mortgage payments have doubled, down payments have all doubled. And Trudeau's housing accelerator fund, by his own admission, has not built a single solitary new home. 1,400 homeless encampments are now scattered across Ontario, 35 of them in Halifax alone. Our economy is cratering. It's dropped in per capita terms more than any other G7 country. Our per capita GDP is smaller than it was 10 years ago. ዳርጋ ናብ ፉድ ባንክ ዝኸይድ ዘሎ ቁጽሪ እውን ዳብል ኮይኑ እዩ። ብጠበንጃ ዝፍጸም ገበን እውን ዕጽፊ ወሲኹ እዩ። ጃግሚት ሲንግ ከምኡውን ጃስተን ትሩዶ፣ እዞም መራሕቲ እዚኦም ኣብ ካናዳ ከም መራሕቲ ኮይኖም ክሳብ ዘገልግሉ ዘለዉ ንካናዳ ዘዋጽእ ምርጫ ኣይኮነን። ኩሉ ኣብ ካናዳ ዘሎ ንብረት ከቢሩ፣ ህይወት ኣብ ካናዳ ዘይከኣል ኮይኑ ዕጽፊ ወሲኹ። ኣብነት ክበኩም፣ ኣብ ካናዳ ናይ መግቢ ዋጋ ልዕሊ 36% ከም ዝወሰኸ ትፈልጡ ዶ? ልዕሊ ብኣሜሪካ ዘሎ መግቢ 36% ወሲኹ። እዚ ኸኣ እዩ ነዚ ካናዳውያን ናብራ ካናዳ ከም ዘይከኣልን መሪርዎም ከም ዘሎን ከማርሩን ክገልጹን ኣብ ሶሻል ሚድያ ንሪኦም ዘለና። ሓደ ካብቲ ንካናዳ ንብረት ከም ዝኸብር ዝገብሮ ዘሎ እዚ ካርቦን ታክስ ዝበሃል እዩ። ካርቦን ታክስ ጃስተን ትሩዶ ኣብ ካናዳ ካብ ዘተኣታትዎ ዝምስረት ግዜ ዳርጋ ኩሉ ንብረት እዩ ክኸብር ተራእዩ። 17 ሳንቲም ካብ ሓንቲ ሊትሮ ጋዝ ናይ ካርቦን ታክስ ይውሰድ። ኣብዚ ሰዓት እዚ ጃስተን ትሩዶን ጃግሚት ሲንግን ኣብ ዘውፅኦሞ ዘለዉ ሓድሽ መደብ ካብ ወርሒ 4 2025 ግን 60 ሳንቲም ካብ ሓንቲ ሊትሮ ክውሰድ እዮም ሓድሽ ሕጊ ደውፅኡ ዘለዉ። እዚ ሕጊ እዚ እንተ ደኣ ብኣባላት ፓርላመንት ናይ ካናዳ ክሓልፍ ተወሲኑ ኣዝዩ ዝገደደ ሳዕቤን ክህልዎ ከም ምዃኑ ኢና ንኣምን። እዚ ሕጊ እዚ ንኽሓልፍ ከዓ ክንፅዕር ኢና። መብዛሕትኡ ናብ ገዛና ናብ ንብረት ብዓበይቲ መኻይን እዩ ዝመፅእ። ሓረስቶት ንብረቶም ክሸጡ ብዓበይቲ መኻይን እዮም ዝሰድዎ። መግቢ፣ ግሮሰሪ፣ ኮታ ኩሉ ሃለኽቲ ነገራት ብዓበይቲ በጣሒ መኻይናት እዩ ዝመፅእ። እዘን መኻይናት እዚአን ኣዝዩ ክቡር ዝኾነ ናይ ነዳዲ ወፃኢታት እንተ ደኣ ኣለወን ግድን እዩ ናይ ትራንስፖርት ፊ ክኸፍል ክበዝሕ። በዚ ምኽንያት ከዓ ኩሉ ንብረት ኣብ ዝለዓለ ዋጋ ጥርዙ ይበፅሕ። እዚ ኸፍአ ንሪኦ ዘለና ከዓ ልዕሊ 2 ሚልዮን ዝኾኑ ሰባት ኣብ ፉድ ባንክ ተሰሪዖም መግቢ ንኽሕገዙ ንሪኦም ኣለና። ኣብ ናይ ካናዳ ሂስትሪ ከም ዝተረኣዩ ኣይፈልጥን እዩ። 2 ሚልዮን ንወርሒ ናብ ፉድ ባንክ መግቢ ንኽሕዙ ተራእዩን ተሰሚዑን ጠቕላላ እውን ኣይንፈልጥን ኢና። ሓደ ፍልይ ዝበለ ጸብጻብ ኣለና። ልዕሊ 400,000 ዝኾኑ ቆለውዕ ካብ ናይ ፉድ ባንክ ዝመጸ መግቢ ይበልዑ ከም ዘለዉ ጸብጻብ መንግስቲ ዘውፅኦ ኣሎ። ባዕሎም ዝሰርሕዎ ጸብጻብ እዩ። እዚ ካናዳ ኣበይ ናይ መንገዲ ተምርሕ ከም ዘላ ዘርኢ እዩ። ኣብ ናይ ካናዳ ዌብሳይት እንተ ደኣ ኣቲና ሓደ ካብ ኣርባዕተ ቆለውዕ ናይ ካናዳ እኹል ናይ መግቢ ቀረባት ኣይረክብን እዩ ዘሎ። ገዛ ኽራይ ዕጽፊ ከም ዝወሰኸ ነጊረኩም ኣለኹ። ናይ ሓደ ገዛ ሞርጌጅ ፔመንት ወይ እውን ክፍሊት ልዕሊ ዕጽፊ ከም ዝኸደ እውን ተዓዚብና ኣለና። ፕራይም ሚኒስተር ጃስቲን ትሩዶ ሓደ ሓድሽ ነገር ተዛሪቡ ነይሩ ሓደ እዋን። ንሱ ከዓ ብዝቐልጠፈ መንገዲ ገዛ ክህነፀሉ ዝኽእል መንገዲ ወይ መደብ ኣውፂኦም ነይሮም። እዚ መደብ እዚ ግን ክሳብ ሕጂ ዝተፈላለየ ገዛታት ክሰርሕ ኣይተራእየን። ስለዚ እዚ ፒየር ፖሊየቭ ዝበሃል ዘሎ እዚ ናይ ጃስቲን ትሩዶ ሓሳብ ፌይል ወይ ዝወደቐ ሓሳብ እዩ ክብል እዩ ዝገልጾ ዘሎ። ንኣብነት እስኪ ኣብ ከተማታትና ንርአ። ማዕረ ክንደይ ሆምለስነስ ንርኢ ኣለና። ማለት እዞም ሰባት እዚኦም ገዛ ዘይብሎም እሰርሑ ዝነበሩ፣ ዝፅዕሩ ዝነበሩ ካናዳውያን እዮም። ድሓር ግን ነገራት ምስ ከበሮም ሆምለስ ክኾኑ ንሪኦም ኣለና። ኣብ ቶሮንቶ በሽሓት ዝቑጸር ናይ ሆምለስ ኢንካምፕመንት ወይ ሆፕለስ ዝቕመጡሉ ቦታታት ንርኢ ኣለና። ኣብ ሃሊፋክስ ንባዕሉ ልዕሊ 35 ናይ ሆምለስ ዝቕመጡሉ ቦታታት ተዓዚብና ኣለና። እዚ ሕማቕ መሪሕነት ናይ ጃስቲን ትሩዶ ምዃኑ ዘርኢ እዩ። ናይ ካናዳ ኢኮኖሚ ካብተን ካብ G7 ዝበሃላ ሃገራት ናብ ዝተሓተ ደረጃ ዝሰርዓና ዘሎ ኢኮኖሚ እዩ። ቅድሚ 10 ዓመት እንተ ደኣ ተራእና ኣብ መንጎ ኣሜሪካን ካናዳን ዝነበረ ኣብ ሚድያን ኢንካም ወይ ማእከላይ ኣታዊ ዘለዎም ኣህዛብ እንተ ደኣ ወዳዲርናዮ ክልቲኦም ተመሳሳሊ ዝኾነ ናይ ኣታዊታት እዩ ነይሩ። ኣብ ሰዓት እዚ ግን ናይ ካናዳ ኣታዊ ታሕቲ ባይታ ዘቢጡ ኣሎ። ገና እዚ ኩሉ ሽግራት ገጢሙ ጥራይ ዘይኮነ ብሕጂ እውን ጃስቲን ትሩዶ ኣብ መሪሕነት ክሳብ ዘሎ እዚ ናቱ ስነ ሓሳብ ዝጠፍእ ኣይመስለንን። ብዛዕባ ናይ ታክስ ምውሳኽ ሓቢረኩም ነይረ እየ። ወርሒ 4 እቲ 17 ሳንቲም ንሊትሮ ንኸፍሎ ዝነበርና ታክስ ኣብ ወርሒ 4 ናብ 60 ሳንቲም ንሰዓት፣ ይቕሬታ፣ ንሊትሮ ክኸውን ምዃኑ ሓቢሮም ኣለዉ። እዚ ማለት ንካናዳውያን ኣብ ክኸፍልዎ ዘይክእሉ ዓዘቕቲ ከእትዎም ምዃኑ ርዱእ እዩ። ከምዚ ዓይነት ታክስ እንተ ደኣ መፂኡ ከዓ እዞም ኩለን ዓበይቲ መኻይን ንብረት ዘበፃፅሓ ዘለዋ ናይ መኻይን ስፔር ፓርት ኣይክመፅእን እዩ። ናይ ፋብሪካታት ንብረት ኣይክመፅእን እዩ። ምኽንያቱ ኣዝዩ ክኸብሮም እዩ። እንኳ ደኣ ኣማራጭ ንኣሜሪካ ከይዶም ንክሰርሑ እዮም ክደፋፍኡ። ንምንታይ ግን እቲ ኢኮኖሚ ናይ ካናዳ ንክንዲ ዝዓቢ እዚ ቢዝነስ ካብ ካናዳ ከም ንሃድም ዝገብር ዘሎ? እዝን ካልእን ኢኻ እቲ ዝዓበየ ናይ ስራሕ ዕድላት ክፍጠር ዝግብኦ ኣብ ካናዳ ንኣሜሪካ ደፋፊእና ንሰዶም ኣለና። ስለምንታይ? ኣብ ኣሜሪካ ናይ ካርቦን ታክስ ዝበሃል የለን። ኣብ ካናዳን ካልኦት ሃገራትን ግን እዚ ካርቦን ታክስ ዝበሃል ኣሎ። ስለዚ ከም ሓደ ካናዳዊ ኣብ ኣሜሪካ ከድካ ክትሰርሕ እዩ ዝመርፅ ዋፃእካ። ምኽንያቱ ናይ ካርቦን ታክስ እንድሕር ኣይትኸፍል ኣለኻ፣ ብዝተሓተ ወፃኢታት ዝለዓለ ኣታዊታት ክትገብር ኢኻ። መኪናኻ እንድሕር ደኣ ዓብዪ ናይ ካርቦን ታክስ ትኸፍል ኣላ። ዶናልድ ትራምፕ ክምረፅ ከሎ ሓንቲ ዝሃባ ሓያል ቃል ነይራ፣ ንሳ ከዓ ታሪፍ ትበሃል እያ። ታሪፍ ማለት ቀረፅ፣ ናብ ኣሜሪካ ዝኣቱ ነገራት ኩሉ ቀረፅ ክኽፈለሉ ምዃኑ ብዝለዓለ ዋጋ ማለት እዩ። ስለዚ በቲ ፕሬዚደንት ትራምፕ ዓብዪ ቀረፅ ክኽፍል እዩ። በዚ ከዓ ጃስቲን ትሩዶ ንካናዳውያን ዓብዪ ታክስ የኽፍሎም ኣሎ። እዞም ካናዳውያን ሲ ኣብ ወጥሪ ዶ ይኣትዉ የለውን? ዶናልድ ትራምፕ ኣብ ሃገሩ ናይ ስራሕ ዕድላት ክፈጥር ምዃኑ መብጽዓ ኣትዩ ኣሎ። ርዱእ እዩ። ንሓንቲ ሃገር ናታ መራሒ ናይ ስራሕ ዕድላት ክፈጥረላ ናቱ ስራሕ እዩ። እንተኾነ ግን ንምንታይ ጃስቲን ትሩዶ ንዶናልድ ትራምፕ ዝሕግዘሉ ዘሎ? እቲ ህዝብና ክንዲ ብዝበዓል ስራሕ ክረክብን ክፍጠርን መንገድታት ዝፈጥር ንምንታይ እዩ ንህዝቢ ካናዳ ናብ መዋጥር ዘእትዎ ዘሎ? ቅድሚ ወርሒ እዋን ነጊረኩም ነይረ እየ። ጃስቲን ትሩዶን ጃግሚት ሲንግን ኣብ ዝሃብዎ ቃለ መሕትት፣ ጃግሚት ሲንግ እዚ ናይ ክልቴና ኮኣሊሽን ማለት ሓቢርካ ምስራሕ ተወዲኡ እዩ፣ ካብ ሕጂ እኒኦ ሓቢርና ክንሰርሕ ኢና ኢሉ ነይሩ። እሞ እንታይ ደኣ ሕጂ ነቲ ዝነበረ ስምምዕ ኣልዒሉ ሓቢሮም ክሰርሑ ምዃኖም ዝሕብር ዘሎ? እቲ ዘሕዝን ነገር ኣብ መንጎ ኣዝዩ ሃፍታምን ኣዝዩ ድኻን ዘሎ ፍልልይ ኣብ ካናዳ እናዓበየ ይኸይድ ኣሎ። እዞም NDP ዝበሃሉ መሪሕነት ከኣ ንጃስቲን ትሩዶ ናይ ሊበራል መንግስቲ ኣብ ሓላፍነት ንኽጸንሕ ዝገብሩ ዘለዉ እዮም። ከም ዝፍለጥ ናይ ዝመጽእ ዘሎ ዓመት ወርሒ 2 እቲ ናይ እዞም ኩሎም ኣባላት ፓርላመንት ዘለዉ ናቶም ፔንሽን ዝኣኽለሉ ግዜ እዩ ክኸውን። The checks that are going out to Canadians in the new year. You've said before that when the government prints money, it's inflationary. What do you think about those checks? Do you support the idea of directly returning money to Canadians Sorry, that was Justin Trudeau who said that. We put out the quote today where he said You've said it too in the context of inflationary spending, pandemic. He said his deficit spending contributes to inflation. Trudeau said every dollar he spends brings an extra dollar of inflation. And that's just a mathematical reality, right? If you have a fixed number of goods and services and you increase the number of dollars, as Justin Trudeau's deficits have done, then all you do is bid up the cost of all the goods people buy. And that's why 25% of kids are in poverty, why record 2 million people are lined up at food banks, scurvy's making a comeback, housing costs have doubled. That's the misery that you get with massive socialist money printing. And what I'm proposing is a common sense alternative. Let's cap spending, cut waste, bring down deficits, interest rates, and inflation. And by the way, let's axe the carbon tax and axe the GST on new homes. ፔንሽን ማለት ወርሓዊ ዝቑረጽ ገንዘብ ማለት እዩ። ካብ ካናዳውያን ታክስ ተቖሪጹ ናብ መንግስቲ ሰራሕተኛ ዝነበሩ ከም ክፍሊት ኮይኑ ዝኸድኦም ማለት እዩ። ብዛዕባ ናይ ሎም መዓልቲ ኣርእስቲ ክዛረብ፣ ሓድሽ ዘረባ ወይ ሓድሽ ሕጊ ኣውፂኡ ነይሩ ዓምና ጃስቲን ትሩዶ። ኣብዚ ከዓ እንታይ ኢሉ? ን3 ወርሒ ዝኸውን ናይ ታክስ ኣብ ግሮሰሪ፣ ሃላኺ መስተታት ከምኡውን ናይ ቆልዑ ንብረታት ታክስ ወይ GST ጠጠው ምባል ማለት እዩ። ከምኡውን 250 ዶላር ናብ ኩሉ ካናዳዊ ኣብ 2023 ዝሰርሕ ዝነበረ ክሰድድ ኢሉ ተዛሪቡ ነይሩ። ብዛዕባ እዚ ገለ ክብለኩም፣ እዚ ዝገብሮ ዘሎ ኮነ ኢሉ ዝገብሮ ዘሎ ተንኮል እዩ፣ ገዛእ ገንዘብ ካናዳውያን። ምኽንያቱ ንካናዳውያን ጠቅም ነይሩ ተዝኸውን ነይሩ ነዘን 3 ወርሒ ዝኸውን ናይ ታክስ ጠጠው ከብሎ እዩ። ንሓንቲ ግዜ ትመፅእ 250 ዶላር ከዓ ንካናዳውያን ክህብ እዩ። ብድሕሪኡ ግን ወርሒ 4 እዚ ናይ ካርቦን ታክስ ዝበሃል ካብ 17 ዶላር ንሓንቲ ሊትሮ ናብ 60 ሳንቲም ንሓንቲ ሊትሮ ክኸውን እዩ። ይቕሬታ፣ ካብ 17 ሳንቲም ናብ 60 ሳንቲም ክኸውን እዩ። እዚ ኸ ዓብዪ ወፃኢ ኣብ ልዕሊ ካናዳውያን ከውርድ ምዃኑ እሞ ኸዓ ነባሪ ዝኾነ ወፃኢ እዩ ክገድፍ። እዚ ካርቦን ታክስ ዝበሃል ካብ ወርሒ 4 እንተ ደኣ ተወሲኹ እንታይ እንታይ እዩ ክኸብር ዝብል ሕቶ ክለዓል እዩ። ቀዳማይ ናይ ገዛ ሙቐት፣ ካልኣይ ኩሉ ናይ ግሮሰሪ ዋጋታት፣ ምኽንያቱ እቲ ትራንስፖርት እንተ ደኣ ከቢሩ ናይቲ ንብረት ዋጋ ክኸብር ግዴታ እዩ። ሳልሳይ ነዳዲ፣ ነዳዲ እውን ኣዝዩ ክኸብር እዩ። ብሕፅር ዝበለ ክረዳእኩም፣ እንተ ደኣ ኣብ ገዛኹም ክመፅእ ክልኢቱ ንብረት ብዓባይ መኪና ከም ዝመፀ ፍለጡ። ዓባይ መኪና ኸ ነዳዲ እያ ትወስድ። ስለዚ እዚ ካርቦን ታክስ ኣብ ነዳዲ ዝወፅእ ዘሎ ታክስ ብተዘዋዋሪ ንዓኹም እዩ ዝሃሲ ዘሎ። እቲ ዝገርም ነገር ከዓ ንወርሒ 4 ዋላ እቲ ናይ ሃለኽቲ ነገራት ከም መስተ ዝተባህለ እውን ኣብኡ እውን ታክስ ክውሰኽ እዩ። ንምንታይ ደኣ ሕጂ ታክስ ይኣልይዎ ኣለዉ ኢልኩም ትሓትሩ ኣለኹም? ንሕጂ ን3 ወርሒ ኣልዮም ሲ ድሓር ወሲኾም እቲ ታክስ ከምፅዎ እዮም። እዚ ትሪክ ኣይኮነን ወይ ምትላል ኣይኮነን? ምትላል እዩ ኮይኑ ዝረኣየና ኣነ። እዝን ወዲ ከምዝን ናይ ጃስቲን ትሩዶ ትሪክ ዘታልለና ኮይኑ ከዓ ይስምዓንን ክብል እዩ እናስሓቐ ፒየር ፖሊየቭ ዝዛረብ ዘሎ። ኣብዚ ነገር እዚ ግን ሓደ ጽቡቕ ዜና ኣሎ። ንሱ ኸኣ እንታይ እዩ? ካናዳውያን ክመርጹ እዮም። ካርቦን ታክስ ክውስኽ ወይ ካርቦን ታክስ ኣብ ደለዎ ጠጠው ክብል ምርጫ ንካናዳውያን እዩ ክኸውን። ኣነ ፒየር ፖሊየቭ ናይ ኮንሰርቫቲቭ መራሒ ዝገብሮ መብጽዓታት ኣለኒ። ቀዳማይ፣ እዚ ካርቦን ታክስ ዝበሃል ጠቕላላ ሓኺኸ ክኣልዮ እየ። ካልኣይ፣ ብዝሒ ገዛታት ክንሃንጽ ኢና። ሳልሳይ፣ እዞም ገበናት ፈጺሞም ቤት ማእሰርቲ ዝኣትዉ ዘለዉ ድሓር ኣብ ዝሓጸረ እዋን ዝፍትሑ ዘለዉ ጠቕላላ ነዊሕ እዋን ከም ዝእሰሩ ክንገብር ኢና። በዚ ኸኣ ገበን ናብ ዝተሓተ ደረጃ ክነውርዶ ክንጽዕር ኢና። ፍታሕ ኣለና። ንሕና ንጽውዖ ዘለና ፍታሕ ነዚ ይመስል። ቁጽሪ 1፣ ንዘለኣለም እዚ ካርቦን ታክስ ዝበሃል ሓኺኽና ክንኣልየኩም። እዚ GST ዝበሃል ወይ ታክስ ኣብ ልዕሊ ሓደሽቲ ገዛታት ዝግዝኡ ዘለዉ ክንኣልዮ። ካልእ ትረፍ ልዕሊ 50,000 ዶላር ንሓደሽቲ ፈለማ ግዜ ገዛ ዝገዝኡ ዘለዉ ክነድሕኖም ንኽእል ኢና። 50,000 ዶላር ኣዝዩ ብዙሕ ገንዘብ እዩ። ከምዚ እንድሕር ጌርና ኸኣ ዝለዓለ ናይ ገዛ ምህናጽ ስፒድ ከነልዕል ንኽእል ኢና። ኣብ ናይ ስራሕ ቦታታት ዝተሓተ ናይ ታክስ ቦታ ክንገብረሉ ኢና። ቀንዲ ክንደፍኣሉ ወሲና ዘለና ኸኣ ነገራት ኣብ ካናዳ ከም ዝስርሑ ክንገብር ኢና። ኩሉ ነገራት ካብ ቻይና እንተ ደኣ ይመጽእ ኣሎ፣ ነገራት ክኸብር ግዴታ እዩ። እቲ ናይ ካናዳ ኢኮኖሚ ኸኣ ክዓቢ ኣይክእልን እዩ። ነገራት ኣብ ካናዳ እንድሕር ደኣ ተሃኒጾም ግን ናይ ካናዳ ቢዝነሳት ክትስእን ክምዕብልን እዩ። ብተዘዋዋሪ ዝበዝሐ ናይ ስራሕ ዕድላት ንካናዳ ከነምጽእ ምዃንና ኢና መብጽዓ ንኣቱ ዘለና። ሕጽር ዝበለ ናይ ካናዳ መብጽዓ ክንመልሶ ኢና። እቲ መብጽዓ ካናዳ ዝኣተወትልኩም ክንበኩም ኢና። እቲ መብጽዓ ኸኣ ነዚ ይመስል። ዝጸዓረ ኣብ ካናዳ ክዕወት ግዲኡ ወይ ናቱ እጃም እዩ። ነገራት ከምዚ ካብ ልክዑ ዝሓለፈ ዋጋ ሒዝዎ ዘሎ ክንኣልዮ ኢና። ኩሉ ነገር ብዝተሓተ ዋጋ ካናዳውያን ከይተሸገሩ ዝነብሩሉ ዝኽእሉ መንገዲ ከነጣጥሕ ናትና ስራሕ እዩ። ውሕስነት ነበርቲ ካናዳ ኣብ ውሑስ ዝኾነ ቦታ ክንፈልጢ ወይ ክንሰርሕ ናትና ግቡእ እዩ። እዚ ኩሉ ንካናዳ ክንገብር ምዃንና መብጽዓ። The checks that are going out to Canadians in the new year. You've said before that when the government prints money, it's inflationary. What do you think about those checks? Do you support the idea of directly returning money to Canadians? Sorry, that was Justin Trudeau who said that. We put out the quote today where he said You've said it too in the context of inflationary spending, pandemic. He said his deficit spending contributes to inflation. Trudeau said every dollar he spends brings an extra dollar of inflation. And that's just a mathematical reality, right? If you ንኣቱ ኣለና። ሕራይ ሕቶታትኩም ክቕበል እየ በብሓደ። እቲ ሓድሽ ናይ ካርቦን ታክስ መንግስቲ ዘውፅኦ ዘሎ ማለት ናብ ኣርባዕተ ግዜ ክውስኸሉ ካብ 17 ሳንቲም ንሓደ ሊትሮ ናብ 60 ሊትሮ ክኸውን ወይ ካልእ ንብረታት እውን ክውስኽ ምዃኑ ሓቢሮም ኣለዉ። እዚ ናብ ፓርላመንት ምስ መፀ ክትፍርመሉ ዲኻ ወይ ከም ዝሓልፍ ክትገብር ዲኻ? መጀመርታ እዚ ናይ ካርቦን ታክስ ዝበሃል ንካናዳውያን ናብ ፅቡቕ ደረጃ ከብፅሓኩም ኢሎም መብፅዓ ኣትዮምሎም ነይሮም። ኣብ ሰዓት እዚ ካናዳውያን ፅቡቕ ደረጃ ድዮም ዘለዉ? ኣይኮኑን። ኩሉ ከቢርዎም እዩ ዘሎ። ስለዚ እቲ ዝኣተዎ መብፅዓ ካብ መጀመርትኡ ግጉይ ዝኾነ መብፅዓ እዩ። ኣነ ክብሎ ዝደሊ ሓፃርን ንፅርትን እያ። ቀዳመይቲ፣ ካርቦን ታክስ ኮምፕሊትሊ ሓኺኸ ክኣልዮ እየ። ካልኣይ፣ ሓደሽቲ ገዛ ንዝገዝኡ GST ወይ እቲ ታክስ ክንኣልዮ ኢና። ክሳብ 50,000 ዶላር ከዓ ሴቭ ክገብሩ ይኽእሉ እዮም። ዓቢ ገንዘብ እዩ፣ ብዙሕ እዩ፣ ኣዝዩ ክሕግዝ ከዓ ይኽእል እዩ። ሕራይ ፒየር ፖሊየቭ፣ ካልኣይቲ ሕቶ ክሓተካ፣ እዚ ኩሉ መንግስቲ ካናዳ ከ250 ዶላር ዝህቦ ዘሎ ኸ ትሰማማዓሉ ዲኻ ወይስ ብምንታይ መንፅር ኢኻ ትሪኦ? እዚ 250 ዶላር ናብ ኩሉ ሰብ ድኸይድ ዘሎ፣ ኣብ ቀረባ እዋን ፕራይም ሚኒስተር ጃስትን ትሩዶ ዝሃቦ ቃለ መሕትት ነይሩ። ኣብኡ ኸ እንታይ ኢሉ ነይሩ? ዝኾነ ዶላር ፕሪንት ጌርና ናብ ዝኾነ ካናዳዊ ክንህብ ከለና መጀመርታ ባዕልና ዝቕባበ ንፈጥር ኣለና። ምኽንያቱ ካብ ባዶ ኸ እንታይ ኢሉ ነይሩ? ዝኾነ ዶላር ፕሪንት ጌርና ናብ ዝኾነ ካናዳዊ ክንህብ ከለና መጀመርታ ባዕልና ዝቕባበ ንፈጥር ኣለና። ምኽንያቱ ካብ ባዶ ተበጊስና ገንዘብ ፕሪንት ጌርና ክንህብ ከለና እቲ ንብረት ኣይወስኽን ኣሎ፣ ገንዘብ ግን ብብዝሒ ኣሎ። ስለዚ ናይ ንብረት ዋጋ ክውስኽ ግድን እዩ፣ ምኽንያቱ ካብ ባዶ ተበጊስና ገንዘብ ንሓትም ስለ ዘለና። እዚ ባዕሉ ፕራይም ሚኒስተር ዝሃቦ መግለፂ እዩ። ኣነ ኣይኮንኩን ዝብለኪ ዘለኹ፣ ፕራይም ሚኒስተር ጃስትን ትሩዶ ዝበሎ እዩ። ስለዚ ከ250 ዶላር ይህብ እንተ ደኣ ኣሎ፣ ተወሳኺ ኮይኑ ናብቲ ኢኮኖሚ ዘእትዎ ዘሎ ገንዘብ መሊሱ ንብረት ከኽብርን ክውስኽን ምዃኑ ኣረጋግፀልኪ ይፈቱ። ብዝኾነ፣ ኣብዚ ሰዓት እዚ ፒየር ፖሊየቭ ነዚ ዝሃቦ መግለፂ ምስ በለ ይቐንየለይ ክብል እዩ ወዲእዎ። ነዚ መደብ እዚ ዝሰማዕኩምኒ ክቡራት ተኸታተልቲ መደብ ቤኒ ሜድያ፣ ብሕጂ። ብሕጂ ዘምጽኣልኩም እቲ ፒየር ፖሊየቭ ዝበሎ ባዕሉ ብቓሉ ብእንግሊሽ እናተዛረበ ከሎ ከስምዓኩም እየ። ሰናይ ምክትታል። The checks that are going out to Canadians in the new year. You've said before that when the government prints money, it's inflationary. What do you think about those checks? Do you support the idea of directly returning money to Canadians Sorry, that was Justin Trudeau who said that. We put out the quote today where he said You've said it too in the context of inflationary spending, pandemic. He said his deficit spending contributes to inflation. Trudeau said every dollar he spends brings an extra dollar of inflation. And that's just a mathematical reality, right? If you have a fixed number of goods and services and you increase the number of dollars, as Justin Trudeau's deficits have done, then all you do is bid up the cost of all the goods people buy. And that's why 25% of kids are in poverty, why record 2 million people are lined up at food banks, scurvy's making a comeback, housing costs have doubled. That's the misery that you get with massive socialist money printing. And what I'm proposing is a common sense alternative. Let's cap spending, cut waste, bring down deficits, interest rates, and inflation. And by the way, let's axe the carbon tax and axe the GST on new homes. Canadian Trump's trade agenda. What exactly do you mean by that when you say you're going to fight fire with fire? Are you talking about tit for tat tariffs, or are you talking about something else? Well, right now we have two leaders that want to charge Canadians more. You know, President Trump has proposed tariffs on Canadians. Justin Trudeau is proposing taxes on Canadians. It's clear why President Trump wants to create jobs for Americans. It's not clear why Justin Trudeau is so determined to help him do it. Trudeau's capital gains tax hike is going to kill 60,000 Canadian jobs. Blocking energy and resource projects is going to send more production south of the border, as it already has. In the first 14 years of this decade, of this century, we had more American investment in Canada. In the last 9 years, a half trillion Canadian dollars have left for the US more than have come back. That's Canadian investment dollars creating American jobs. My approach will be this. We will cut taxes on work, investment, energy, and making stuff in Canada. We will greenlight massive resource projects to bring home production, and we will fight for an end to the softwood lumber tariffs and the discriminatory Buy America rules that Justin Trudeau capitulated on and let the Americans, our for American friends, keep in place. We're going to have. Thank you very much, everyone, for being here. As you know, after 9 years of Justin Trudeau and the NDP Liberals, everything is broken. And let's face it, the NDP Liberal coalition is back together. They've doubled housing costs, doubled the debt, doubled food bank use, doubled gun crime. With Jagmeet and Justin, it is double trouble for Canadians. Everything is broken. Life costs more. In fact, food prices have risen 36% faster in Canada than in the United States, a gap that opened up after the application of the carbon tax on the farmers and truckers who bring us our food. Now we have 2 million people lined up at food banks. This week we learned there has been a record increase in child poverty over the last year, all while Trudeau and the NDP made grand promises about childcare. 400,000 kids are forced to eat at food banks. One in four kids are not getting enough food, according to the government's own data. In fact, scurvy is making a comeback. Housing costs have doubled. Rent has doubled, mortgage payments have doubled, down payments have all doubled. And Trudeau's housing accelerator fund, by his own admission, has not built a single solitary new home. 1,400 homeless encampments are now scattered across Ontario, 35 of them in Halifax alone. Our economy is cratering. It's dropped in per capita terms more than any other G7 country. Our per capita GDP is smaller than it was 10 years ago, even though during the same time the American per capita GDP has grown by 18%. Median incomes in our two countries were equal 10 years ago. Now they're $22,000 American bigger south of the border. where half a trillion dollars net of our investment has poured to build pipelines, factories, businesses, and pay American paychecks with Canadian investment dollars after 9 years of Trudeau and the NDP Liberal tax increases and inflationary deficits. And the worst is yet to come. Trudeau and the NDP have voted for and legislated the quadrupling of the carbon tax to 61 cents a litre, which will stop our trucks from delivering parts to factories, clothing to stores, food to grocery shelves. It will mean billions more will pour across the border into the United States. Millions of jobs will be lost, and a big smile will appear on Donald Trump's face as he picks up the phone from the Oval Office to call Canadian factories, trucking companies, mines, to tell them to go south 100 kilometers where there is no carbon tax and other taxes are dropping. The only thing worse than President Trump's tariffs are Prime Minister Trudeau's taxes. It's clear why Trump wants to create American jobs. It's not clear why Justin Trudeau wants to help him do it. And what do we have today? Well, Jagmeet Singh has broken his word yet again. Remember, Jagmeet Singh said the deal was ripped up? Well, now he's taped it right back together. Despite all the poverty and misery and the record gap between rich and poor the NDP crows so much about, they're now keeping the government in power that did it. You know, he said that he would not support Justin Trudeau anymore, and now he's doing just that until at least his pension kicks in next February. Jagmeet Singh has sold out Canadians to sign on with Trudeau again. And today, what we have is a 2-month temporary tax trick that will not make up for the permanent quadrupling carbon tax on heat, housing, food, and fuel, and all to save Justin's job and Jagmeet's pension. Ironically, in just a few months, Trudeau and the NDP plan to raise taxes on all the same items they claim they're giving you a break on, directly through the carbon tax. They'll be raising taxes on heat, on gas, on everything that comes in a truck. If you got it, a truck brought it, and it will be more expensive with this carbon tax. They even plan to jack up liquor taxes in April, while they claim to be taking them off for the next 2 months. That sounds like a trick. A trick. Are you fooled? You don't look like you're fooled. He can see the trick. Look, even he's laughing. Nobody believes Justin Trudeau and Jagmeet Singh after they've impoverished our people and made life worse off. The good news is there will be a carbon tax election, and Canadians will choose between the costly NDP Liberal carbon tax coalition that tax your food, punish your work, double your housing cost, and unleash crime and chaos in your community, or common sense Conservatives who will axe the tax, build the homes, fix the budget, and stop the crime. But we have solutions, and we're offering them today. We're calling for an alternative, which is this: permanently axe the carbon tax. Permanently take the GST off new homes to save people up to $50,000 on a new home purchase and stimulate 30,000 extra home builds every single year. A permanent tax cut that will boost our economy. Cutting taxes on work, savings, investment, energy, and making stuff in Canada. In other words, let's bring home more paychecks and production to our country. More importantly, let's bring home Canada's promise. A very simple promise that brought us all here, and it is this: that hard work gets you a powerful paycheck and pension that buys affordable food, gas, and homes in safe neighborhoods, a country where anyone from anywhere can do anything, the freest country on earth. Let's bring it home. Greenpeace était chez vous ce matin. Greenpeace était devant chez vous ce matin. Est-ce que vous avez quelque chose pour rassurer les écologistes en précisant quels ኣይትኣና ወላዕታና።